Ndongoi ya kyama kya Wiper, Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwaweta kana ndeĩsa kũũngamya ĩtambya yake ya kũkosoa silikalĩ ya President William Ruto, na mũno maũndũnĩ makonetye kũvitha malĩ ya mwene nthĩ mĩsinginĩ ya mĩlati ĩla ĩkonetye kambunĩ ya Adani. Kalonzo aweta kana kũvika ũmũnthĩ kambunĩ ũũ wa Adani yĩna kĩanda nthĩnĩ wa walan'yo wa SHA, ũla wĩthĩĩtwe na mathĩna maingĩ vaa Kenya. Ũneeni wake wongelwa ũito nĩ seneta wa kaũntĩ ya Masakũ Mũwandu Agnes Kavindu na spika wa mbunge ya Makueni Douglas Mbilu, ala maneena kana maleana na walan'yo wa SHA maiweta ta wendee kũũmĩsya mwene nthĩ. Boni Mutisya ena maũvoo. Stephen Kalonzo Musyoka aweta kana kambunĩ wa Adani wĩna kĩanda nthĩnĩ wa walan'yo ũmwe wa maũndũ ma ũiiti. Eweta ona kwĩthĩwa mwene kambunĩ ũyũ ena ĩkoani yĩ kotinĩ, kĩndũ kĩla kĩendee na kwoneka nĩ andũ amwe kũendeea na ĩthusya nthĩnĩ wa maũndũ ala makonetye mwene nthĩ na kũlikya kambunĩ ũyũ. Same Adani ndio ameingia SHA na SHI na SHIF. Same. Same huyo Muhindi ambaye anatakikana Marekani ashtakiwe ndio ameingia mambo ya, a lot of this money inaenda. Msistaajabu kwamba mtu kama Ruto ni trillionaire. Yani, why would people want to go to leadership and gain the whole world and lose their own soul? That's what the Bible asks us. What will it benefit a man to gain the whole world and lose his own soul? Vaa Kalonzo ongela kana kambunĩ ũyũ nĩũkonetw'e na maũndũ ma ũlũsani na nĩ kĩndũ kĩla kĩendee na ũkũsĩĩwa nthĩ ĩno ya Kenya, na we nũkũendeea na ũkosoa na kũleana na maũndũ ta aya nginya ĩla makumya mũvya na kũvyaĩwa vaa Kenya. Yaani, wewe unakuwa trillionaire, na though budgeting again, budgeting again, budgeted corruption. Tulitetea uwanja wa ndege, hiyo wakakataa, tukakataa na wakakubali. We are still waiting to see whether they have actually withdrawn the deal altogether. Wakateka nyara upande wa Kawi electricity generation. Same Adani. It's the same Adani in the health sector. Akumbe hata kwa walimu, I saw walimu wakilia, hawapati their insurance benefits, hawana. I think wameangalia huko pia ndani billions. Ni watu wanaongea juu ya mabilioni na mabilioni na watu wetu wanakufa njaa. Ũũ akwatwa mbau nĩ seneta wa kaũntĩ ya Masakũ Mwandu Agnes Kavindu, ũla waweta kana walan'yo ũyũ ũmwe wa ũiiti nũemete na ene nthĩ maendee na ũthĩnĩa masivitalĩnĩ, na no nginya President William Ruto avyaĩe kĩndũ kĩtheka kwĩthĩwa kĩte na ũtethyo ona ũmwe kwĩ ene nthĩ ma Kenya. Kĩndũ kĩĩ kĩkwĩtwa, kĩnambĩĩtwa SHI, kyasyoka kyeetwa SHA, kwoou nĩ SHI, SHA, ndyĩsĩ kana nĩ ĩla imwana na ilusaa, kana nĩ kyaũ kĩĩ kĩkwĩtwa ũu, na nĩkĩemie. Tiw'o? Kĩyĩemie, ndindĩaa ũkũnĩwa simũ kĩla mũthenya. Ngewa twĩ vaa sivitalĩ, na SHA nĩemie ũthũkũma. Ngakũna simũ kũũya kwa SHA. Yu ve kesi nĩ nayo ngwatĩĩe ya mũndũ ũnakw'ĩĩe, wakw'ĩĩe December KU. Na nĩmaemie kũĩva na awaĩte kanza. Na nengĩ tũnakengawa tũyĩweka iitaa mowau ma kanza ĩkaũngamĩa kĩla kĩndũ kyonthe. Hii kitu haifanyi kazi na tunaikataa. Na president aambiwe akiwa pahali yuko, SHA haifanyi kazi. Aache kudanganywa na hao watu wake. Spika wa mbunge ya kaũntĩ ya Makueni Douglas Mbilu nake aiweta kana kĩndũ kĩĩ nĩkĩtonyeka, na Stephen Kalonzo Musyoka no wĩ na ũkũmũ wa ũvetanga kĩndũ ta kĩĩ nthĩnĩ wa ũsakũani ũla ũkĩte. Syĩndũ sya SHI, SHA, SHE. Hao mapasta wako wanaombea malaria. Saa hizi wanaombea wagonjwa kwa sababu SHA imekataa, kompyuta inazunguka. Kwa hiyo uhusiano wa SHA na mboya ni corruption na nĩ kĩndũ kĩthũku. Na ndo kana mathĩna ma SHA ĩthere, Ruto must be removed from power. And then you exchange with good members of parliament. No take care Stephen Kalonzo Musyoka, ayumye kompyuta ĩla yĩkĩtwe ya SHA milioni 1 yalika ĩkosa 900,000, na yĩtume ĩmwe kwa SHA. Twĩkĩe password, ku mbesa isyoke sivitalĩ. Ĩndĩ paipo ila mavingĩte sya kwosa mbesa, we can't change it. We can only remove the cancer, na tũyĩkĩa good tissue in the body to treat that cancer, na ti replace na mzee ũũ wĩ vaa, na no kana tũne na mbee. Kalonzo nĩwaendeea na ongela kana President William Ruto nũvalũkĩtye ene nthĩ ma Kenya nthĩnĩ wa maũndũ kĩvathũkany'o, na kya vata nĩ ene nthĩ kũkwatĩanĩa vamwe na kũĩkĩĩthya kana ndanang'ĩa kura nthĩnĩ wa ũsakũani wa 2027. Because the country will not be going through what we are going through. Kila mtu Kenya analia. Hata Ruto mwenyewe nadhani huko ndani analia. Analia. So, Gen Z vijana wakaja, wameuawa in 2023. Huyo Raila na mimi, karibu mimi niuawe huko kwa maandamano. But we want to do that, tufanye hiyo Kenya nzima, na tujipange mũno mũno, wĩthĩe kĩla nawetaa Mũtiambai na aũme ala angĩ nĩ mwakikishe kana yu Ruto ndeng'ea kura. Kĩu nokyo andũ ma Kenya meũkĩa. And we'll make sure it doesn't happen. We will definitely ensure that it will not happen, because Kenya must remain a democracy. Kaũndĩnĩ ya Masaku, Mbiũ nĩ mwalany'a nĩ Toboni Mũtĩsya.